Inuusuttuaqqat unittoornikut aqqutissiuunniarlugit maanna Qaqortumi pikkorissaasoqaleruttorpoq. Inuusuttummi ilaat periarfissaasuapput. Suliffissaalakinaqaaq. Suliffissarsiortaraluarpoq sianerteqarneq ajorami. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffik pillugu ernummattoqarpoq. Greenland Contractorsip Pituffimmi Thule Air Basemi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik aappaagu oktobarimiit annaasaqartussanngornera pillugu Folketingimi ilaasortaasunit isorineqarpoq. Nunatsinnummi aningaasatigut suliffeqarfinnullu kingunerlussinnaanissaa ernummatigimmagu. Sullissinissamik neqerooruteqartuni Amerikkarmiut suliffeqarfissuat nunani tamalaani suliffeqarfiuteqartoq Vectrus ajugaammat Greenland Contractorsillu Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik aappaagu annaasaqartussanngormat ernummatigineqalerpoq. Isumaqarpunga ernummanartorujussuusoq massakkut Amerikkarmiut suliffeqarfiutaannik isumaqatigiissuteqarnerat tunngavigalugu Greenland Contractorsimi isertittarisassarnikuusagut aningaasarpassuit annaasussanngorpagut. Taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma ernumanartuusoq Amerikkarmiut suliffeqarfimmi isumaqatigiissuteqarfigisaat tassaammat nunani allani sorsunnermut sakkussiornermut atortunik suliaqartartoq. Isumaqarpunga tamanna aamma ernumanartorujussuusoq. Ernumanartua uaniippoq, Landskassemut kingunerlussinnaammat kisiannili aamma suliffeqarfinnut, kalaallit suliffissaannut minnerunngitsumillu tassa inuusuttut suliffigineq taama sunniuteqarnerlussinnaalluni tassa praktikkerfittut atorneqartarmat. Thule Air Basep Landkassemut aningaasat isertittagai amerlapput. 2013-imi inuit akileraarutaat 95 millioner koruuniupput. Suliffeqarfiillu soorlu MT Højgaardikkut akileraarutaat 70 millioner koruuniullutik. Saniatigullu kommunit Pituffimmut suliartortitaat kommuninut akileraartarlutik. Greenland Contractors Pituffimmiikkunnaarpat nunatsinnut kingunerluuteqartussaammat politikerit Danmarkimi nunanut allanut ministeri apeqquteqaatigaat. Qallunaat nunanut allanut naalakkersuisuannut ersarissumik apeqquteqaateqarpunga suna kingunerissineraa kisianni aamma aperalunga susoqartoruna sunaana siunertarineqartoq. Isumaqarpunga ersarissumik qallunaat naalakkersuisui uatsinnut oqaaseqartariaqartut, ersarissumik oqaatigineqartariaqarpoq, aamma qallunaat tungaanninngaanniit isumaqatigiissut, aammalu taanna suliffeqarfik qanoq tunuliaqutaqarnersoq ilisimasimaneraat. Taamaammallu Danmarkimi nunanut allanut ministerimut apeqquterpassuit arlallit nassiunneqareerput. Paaserusukkakku qanorpiaq tupeqavissimanersoq. Aammalu paaserusukkakku maannamut naalakkersuisuusimasut qanoq akulerusimatigisimanersut aammalu sooq ilisimatitsiniarsimanngitsut imaluunniit nunatsinni Inatsisartunut sulimi qinersisoqartinnaguli suliaq manna taamatut kinguneqartoq aamma ilisimaneqareersimassammat Siumut Atassullu naalakkersuisuunerisa nalaani. Danmarkimi nunanut allanut ministeri Martin Lidegaard ullumi oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Taavalu qineqqusaartunut. Inatsisartunut qinersinissami partiit inuit massakkumut qinigassanngortitaat 13-iusut saqqummiunneqarsimalerput. Qineqqusaarnermilu matumani partiimmiit qulequtarineqarpoq sutigut tamatigut inuiattut imminut aallaavigineq. Ilaatigut kommunerujussuit aggulullugit amerlineqarnissaat partiimit sulissutiginiarneqarluni. Kommunerujussuit massakkut sisamaasut ullutsinni tulluarsarlugit kommuninut amerlanerusunut aggulunneqarnissaat partiit inuit sulissutigerusuppaat. Qinersereernerup kingorna nunanut allanut aamma niuernermut naalakkersuisoqarfik pilersinneqassasoq partiimit qineqqusaarutigineqarluni. Taamaalilluni massakkutut nunanut allanut naalakkersuisoqarfik Naalakkersuisut siulittaasuanni susassaqarfigineqarunnaarnissaa qineqqusaarutigaat. Immikkut naalakkersuisoqarfimmik nutaamik pilersitsinikkut nunatta aningaasarsiornikkut ineriartortinneqaqqinnissaa partiimit anguniarneqarluni. Kommunerujussuit pilersinneqareernerani inuit oqartussaaqataanerat innarlerneqarujussuarsimasoq partiit inuit naliliipput. Sisamanngorpat qineqqusaarfissaq katersortarfik. Tikissapput siulliit GU-kkut. Taava atuarfik Hans Lynge. Så. Kommunerujussuit sisamaasut amerlanerusunut agguarneqarnissaat Partii Inuiniit qineqqusaarutigineqarpoq. Partii Inuini isumaqarpugut nassuerutigisariaqaripput piviusorlu takullugu. Tassa ullumimut kommunerujussuit allanngortiterneqarneraninngaanniit inuit oqartussaaqataanerat innarlerujussuarsimasoq. Nunatsinni kommunit 18-iusimagaluartut 2009-mi kommunerujussuit sisamanngortinneqarput. Pingaarnerpaaq una inuit misigisimanissaat peqataallutik illoqarfimminni oqartussaaqataallutik. Qangatut ittumik ingerlatseriaaseq taanna maqaasinneqartoq aammalu uterteqqinneqartariaqartoq. Kommunilli siunissami qanoq aaqqissuunneqassanersut qanorlu amerlatigissanersut aalajangiinnginnermi oqallisigineqaqqaartariaqartoq partiimi isumaqarput. Apeqqutaavallaanngilaq kisitsisilernissaa, apeqqutaanerpaavoq inuit oqartussaaqataallutik misigeqqilernissaat. Aap, uterteqqinneqarsinnaapput 18-inut qangatut. Kisianni oqarpugut ullutsinni naleqqussarlugit aaqqissuuteqqittariaqarpagut. Kommunit saniatigut aamma nunamut namminermut niuernermullu Naalakkersuisoqarfik nutaaq pilersinneqarnissaa Partii Inuiniit anguniarneqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoqarnikkut aammalu niuernikkut, niuernermut naalakkersuisoqarnikkut aningaasarpassuarneqarsinnaasut. Tassani eqqarsaatigivarput qallunaat avataani niuerneq. Maannakkut niueriaatsiminngaanniit allaanerusoq, akikinnerusorlu. Niuernissamut periarfissat assigiinngitsut naalakkersuisoqarfimmi aallunneqassapput. Niuerneq unaannaanngilaq nunanut allanut niuerneq aammali nunatta iluani niuernermut tunngasuussooq. Nunatsinninngaanniit nammineq niuerutigisinnaasagut avammut aammalu nunanut allanut niuerniarluta pisiarisinnaasagut taakkununnga taassuma naalakkersuisoqarfiup iluaniissapput. Ualigaa Partiit Inuit siulittaasuat Niku Olsen Narsamiittoq apersorparput, siullermillu aperaarput sooq kommunit sisamaasut amerleqqinniarneqarnersut imalu akivoq. Tassa kommunerujussuanngortitsereernerup kingorna paasivarput kommunerujussuanngortitsinermi aaqqissuussineq atorsinnaanngikkipput inuiaqatigiinni inissisimanerput eqqarsaatigalugu aamma oqariartuutit massakkut erseqqissumik nalunaarutigineqartut sinerissaminngaanniit erserput illoqarfiit namminneq kommunalbestyrelseqartariaqartut naatsorsuutigisinnaasaminnik akisussaasunik. Taamaattumik pisariaqartitsineq tassaniippoq inuillu sumiiffigisaminniittut uummartinneqaqqissappata taamaaliortoqartariaqartoq uagut isumaqaratta. Kommunit amerlineqarpata aningaasat atorneqartitsisumik aaneqassappat? Kommunerujussuanngortitsinermi aamma siunertaasimagaluarpoq aningaasartuutikillisaanissaq, kisianni tamanna pisimanngilaq. Uagulli isumaqarpugut kommunitoqqap utertinnerani pisariaqanngitsoq kikkut tamarmik kommunalingeniørilersorlugit, kommunaldirektørilersorlugillu ingerlatsisoqassasoq, kisianni akisussaaffik illoqarfinni akineqarsinnaasut utertinneqartariaqartoq taanna uagut isumaqarpugut. Kommunit amerlineqarpata allaffissornerujussuarmik kinguneqarnissaa qanoq pakkersimaarniarpisi taava? Tassa aatsaannguaq oqaatigereerpara, pisariaqanngilaq allaffissornerujussuaq ingerlanneqartariaqartoq. Pingaarnerpaaq uaniippoq, illoqarfimmi sumiiffigisaminni inuit akisussaasunik saaffigisaqarsinnaanerat taanna qulakkeerneqartariaqarpoq. Inuit naperliinnanngortinneqalersimanerat massakkut oqimaatsorujussuarmik ima atorparput, taannalu atuinnarsinnaanngilarput. Naalakkersuinikkut akisussaassuseqartumik aaqqissuussineq kalaallinut tulluartoq sungiusimasarput atortariaqarparput. Tassa oqaatigisinnaavara una kalaallinut tulluanngilaq massakkut kommunit sisamaaneri. Tassa aap tulluanngilaq, taanna kikkulluunniit toqqortorlugulu isertuussinnaanngilaat. Ersarissorujussuarmik inuit akisussaasussanik tammaasaqarput. Tassanilu utertinneqartariaqarpoq inuit namminneq sumiiffigisaminni akisussaasunik qinigaqarnissartik. Tassuuna qulakkeerneqartariaqarpoq taanna inuit uummartinneqaqqissappata aamma suliffissat taamaalilluni eqaannerusumik pilersiortorneqarsinnaaneri aqqutissiuunneqartussaapput pinngitsooratik. Inatsisartunut qinigassanngortitut Kujataani qineqqusaaleruttormata ilinniartoqarfiit aamma qineqqusaarfigineqarput. qinersisuusaartinneqarlutillu. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi qineqqusaareernerup kingorna ippassaq qinersisuusaartitsisoqarmat Siumukkut taaguunneqarnerpaapput. Ilinniartut 181 qinersisuusaartinneqarmata Siumut 73-inik taaguunneqarmat Siumumeersoq Kim Kielsen 42-nik taaguunneqarnerpaavoq. Inuit Ataqatigiit 39-nik taaguunneqarput, partiip siulittaasua Sara Olsvig 26-qaartoq. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut qinersisuusaartinneqarneranni Demokraatit 24-nik qinerneqarput, Partii Inuit 22, Partii Naleraq aamma Atassut tamarmik immikkut arfinilinnik taaguunneqartut. Nunarput EU-mit aningaasanit 1,6 milliard koruuninik ilinniartitaanermut ukiuni tulliuttuni arfineq-marlunni atorneqartussanik aningaasaliiffigineqaqqammerpoq. Aningaasat ikittuinnaat pineqanngillat. Ukiumummi 300 millioner koruunit nunarput tamakkerlugu meeqqat atuarfiinut atorneqartartussat EU-mit nunatsinnut aningaasaliissutigineqarput. Nemlig at opkvalificere kvaliteten af den uddannelse, vi har i folkeskolen. Aningaasat meeqqat atuarfiisa pitsanngorsarneqarnerinut, meeqqat atuarfiinilu meeqqat amerlanerit naammassisalernissaannut, taamatullu meeqqat atuarfiini naammassisut ilinniaqqinnissaanik pitsaanerusumik aqqutissiuinissamut atorneqassapput. Videre i uddannelsessystemet. Nunarsuarmi aningaasarliorneq peqqutaalluni aningaasat EU-mit nunanut assigiinngitsunut tunniunneqartartut ikilisinneqaraluartut nunatsinnut tunniunneqartartut ikilineqanngillat. Det var ikke sådan, at EU ville skære på Grønland. Nunarsuarmi aningaasarliorneq peqqutaalluni EU-p nunanut allanut aningaasaliissutigisartakkatik 17 procentimik ikilivaat. Aningaasalli Kalaallit Nunaannut tunniunneqartut ikilineqanngillat. Tassa Kalaallit Nunaat kisiartaavoq nunani aningaasaliivigineqartuni ikilisaaffigineqanngitsoq. Tamannali nuannaarutissaqarput. Udenrigsbudget generelt bliver beskåret. Så på den måde kan vi være glade, selvom vi ikke får mere, end vi gjorde før. Atuarfeqarfinnut aningaasat tunniunneqartartut ukioq 2020 qallippat kingumut isumaqatiginninniutigineqaqqissapput. Qaqortumi inuusuttuaqqat meeqqat atuarfianniit ilinniarfinnut suli ingerlariaqqissimanngitsiorpassuusarmata ilinniarfimmut suliffeqarfimmulluunniit ingerlariaqqinnissaat anguniarlugu qaammat ataaseq pikkorissartinneqarput. Pikkorissaqataasorpassuillu isumalluarput. Inuusuttuaraagaanni suliffissaqarniarneq ajornakusoorluinnarpoq. Ajornakusuulaarpoq, ja, qallunaat qanoq pikkorikkaanni suliffissaqarnerugaluarpoq taamatut. Akinnalaarami suliffissaq tamaani. Qanoq uannoorpallaanngilaq qanoq ittuunermut. Suliffissatigummi periarfissarpassuunngillat. Suliffissaaleqineqarpoq. Suliffissarsiortaraluarpunga sianerteqarneq ajorama. Aqqutissat eqqartornikuuarput taanna. Suligusukkaluarlunilu suliffissaqanngikkaanni susassaaleqinarsinnaasarpoq inuttullu unittoortoqarsinnaalluni. Ullup iluani toqussaasorujuunngikkuma aneertarpoq. Aqaguannguaq naammassilerpugut. Qaqortumiinnaanngitsoq nunatta sinnerani aamma pissutsit allaassuteqanngimmata ukioq manna inuusuttuaqqanik siullermik Kommuneqarfik Sermersuumi pikkorissartitsinerit ingerlanneqartalerput. Nuummi suliffeqarfeerannguaq siunnersuisarfik ingerlapparput. Suliffissaaleqisut pikkorissarlugit. Taava tassani kommunerujussuit suleqatigivagut. Pingaarnertullu aningaasaliisuupput Namminersorlutik Oqartussat. Taava pingasoqiusaalluta taanna pikkorissaaneq ingerlapparput. Massakkut maani Kujataani Kommune Kujalleq suleqatigalugu maani massakkut Qaqortumi inuusuttunut aallussivugut. Inuusuttuaqqat ingerlariaqqinnissamut aamma aqqutissiuunneqarusupput. Siunertaravarput inuusuttut uninngannginnissaat, unittooqqasut aallarteqqinnissaat, minnerunngitsumillu aamma ilinniaqqiffissanik assigiinngitsunik pulasinnaagunut pulanissaat. Periarfissat nutaat aamma inuttut akisussaaneq taanna minnerunngitsumik aalluttarparput taassuma iluani. Qaqortumi inuusuttuaqqat pikkorissartinneqartut aqqaniliusut ilinniarfimmut suliffeqarfimmulluunniit ingerlariaqqinnissaminnut neriuuteqarput. Oqaatsinut pikkorissarfilaareerlunga sanaartornermut ilinniarfik misilissamaarpara. Ja, atorluarsinnaaqqaara, qinnuteqarnikuuvunga sinerissanut AFS oqaatsinut pikkorissarfinnilu inuttullu ilikkagaqarnaqaaq. Erinarsuutit juullisiutit ilaqqipput Nuuteerarmi una. Juullilerneranut ilisarnaataasoq nuannarineqaqisorlu operartartunik Ida Heinrichimit Josef Lund Josefsenimillu qanittukkut saqqummersinneqarpoq, nuuteerarlu soqutigineqaqaaq. Operartartut Ida Heinrichip aamma Josef Lund Josefsenip juullisiutinik CD-liaat Nuannareqaara tallimanngormat oktoberip 31-ani saqqummersinneqarpoq, pernaammillu CD-liaat 3000-inngorluni saqqummerpoq. Tassa Idalu eqqartortuarsimavarput CD-liornissarput. Kisianni aamma sinerissami tusarnaartitsigaangatta tusarnaartitsilereernerup kingorna inuit apersortartorujussuugamik nuuteeqqamik saqqummersitsinikuunersugut. Siorna juullimut angalareeratta aalajangerpugut tassa massakkut piffissanngorpoq immiussinissatsinnut. Taavalu piffissaq tulluussorigatsigut juullimut saqqummersitsissalluta tassa aasaq juullisiutinik immiussivugut. Una tassami oqaasertaa taanna siulleq, Nuannareqaara. Nuuteeqqami uani operartartut juullisiutinik tussiutinik erinarsuutinillu erinarsorput CD-liaallu tunisaallualereerpoq. Tassa tupaallaannartumik sukkasoorujussuarmik pilerineqartorujussuulluni ingerlarsorpoq. Tallimanngormat Københavnimiit tikiupparput, ingerlaannarlu Brugsenimut Elgigantenimullu pajuutigalugu. Ingerlaannavissumik ullut marluk ingerlanerinnaanni Brugseni pingasoriarluta pajupparput. Suli aamma nalunaaqqippoq, suli pajoqqeqqulluni. Operarluni juullisiutinik immiussineq aamma killitsinnarsinnaasarpoq. Soorlu erinarsuut siulleq. Immiussiniarluta misigissutsit taakkua attortinnartut taallaata ima eqqarsaatigalugit. Qiasunnguuleraluarpugut, taamaattumik immiussinerput unitsilaarlugu aatsaat aallaqqaataaniit aallarteqqissimavugut. Nuuteerarlu saqqummerlaaq juullikkunni angerlarsimaffippassuarni tusarnaarneqarsinnaanngorpoq. Tassalu Qanoruumi takutissinnaasagut eqqaamallugu Narsami qineqqusaarneq raatiukkut TV-kkullu tassuugu toqqaannartumik nalunaaqutaq 19.30 aallakaatissagatsigu, qallunaatullu nalunaaqutaq 21.30. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.